So, hi guys. So karon nanapod jay mi diri sa kuan San Miguel Bacong katong daghang pawikan og dolphin ba. So karon ga sorry napod mi diring Bogske, pahangin kay pariwain. Mao, wala sa problema. Lah. Uy, lah. Ka-cute sa mermaid, guys. Nakita mo. Wow. Ang dulo. Wow. May Serena nakitaan, guys. Cute sa mermaid. May Serena. Lantawa ha. Dura guys, oh. Guys, muna ang ikot sa Serena, guys. Wow. Dura. Serena, ulok. Muni Serena deres kuan guys, oh. San Miguel Bacong.